Belakeno kha khamjangnai mangfli kasoi phaikya khoroksa chugya nukhungo jungjal phaike langma monak thangma hayengui thango abo hanyo mangfli kasoi phaikya tini chini tiprasati bini mangfli o 24 Ramchandroghat constituency bai khobjak chulakaham kamio takhu Kishore Debormani sajla asai phurni simino yakungo bothrai hai engui tongmani phiaba turuk sake tabuk barui thangai belaikeno kirima sincha ngui tongkha maya ganang tipra sarok norok je mantui screen dijak gp number je mantui khoksa khoknei khlai joto tipra sarok chubadi o kubui debormano koktmani bisingtui saimankha miyabu bono sakhamnago tlangkha tei tlangmani yagulo doktorok tamo bemar manjakha tabuk sujortui confirm khlai sai remind yakhu wana laijak nukhungni borok a jorao bahaike sakham phunungnai rang khoksa krui nogo scooty kaisa tongmani phalui sakham nairnani tlangkha kubui debormano bufa Kishore Deborma at hamya jorao TISF khwai division yak phologoi kha takhu Kishore Debormani sajla kubui debormano langma ktalinai sak hamriwi tubunai sak nairiwi sak hamriwi tubunai hinai TISF khwai division committee rok basawi kha ajgo thangui manjagui kha TISF ni convener Bishan Deborma tei TISF ni adongsom tam hinai hastini lukurongno kokjar kha khnai di chini mangpli ni bisingtui tei bahaike engkha o bemar bahaike manjakha kubui deborma naine di chini mangpli ni bisingtui Karena apa onek je mokol ni besango je nukmani onek mane abo isu kotor ngai to kias kotor ngai to obo haike sing nugoi nai no ge phuni wa kirmam nai kya to number ok mai bang kirngi man holia to mai pono sing khus khaimang no sing o jaga bo sini TISF ni ngai nai sing je chuktui je borong ni kuno sing subawon hinai je sing mane rang thumlai sing khaklai kenai sing borong no subanan piban Momen pulang sih. Ani cerai hingkai, asal terobong hingkai, uya kungo kesusuan hai kungo, kesak ni kungo ta, hingkai, awal kesak ni teh hingkai, jeng non borok sawo okra rok, non kuno kamu tam ong, hingkai kuno mani, John sibile, ni sawo, hingkai John hingkai, berarti ke hamna ni, hingkai hingkai John suklai ni kungo, apa suklai di Isang kai John suklai leka suklai demang hamya ka hamya kai barite kai aku motor teng kayo awana lai tong ate mang kai ate ke mang no jibit haman poran kai doktor abo tapos go sungan kai thamani binsiam paro nayo tabo ga naimani bono tlangai phunugo kya phunugo mani bayasoli sawa mo ba operation khasa singya কোনো ট্রিটমেন্ট খাইলিয়া সনো কোনো রিপোর্ট দহলিয়া ব ওঙ্গাই जों नो नाइलिया जों केबल मा फाइका nga ti sawa केबल फाइका nga तरे खनो तंखा तमन हंगाय कुमियो बायसा नाइने लेखा बनो कुमियो नाइदि माने कुमियो सारिखा सार माने दुइ सप्ताह रखंगन कुमियो सारि वे दुइ सप्ताह न परे हंगायनो लखाय सारि लिया बनो बा हसो हलिया हंगाय Kisah tono biti cari kan kom namu sung le rang sabai cari kan kom namu sung ya debang kai kom yang kai ba no tong ha kai no ang ବ୍ୟବସ୍ଥା ଖାଇକା ବ୍ୟବସ୍ଥା ଖାଇମାନ ପରେ কোনো জায়গা মিলিয়া রং পয়সা মিলিয়া kai tong ha te kema mang kai ola kai no bisi agore lai bisi কয়েকদিন kai botra chikon ko ta mo erma ka 2 সপ্তাহ ngata Apa kau sikan Sikon ya kung ngong pay kata kasak mazako ngi payo tay. Ano pa ni no kumiro na hari sari to niwa.
hangkai hoda holi no ne holi ya hangkai molon dok kaisa suk nahare kaisa nahar pulika molon hangka phati boi ungko kopte atro molon phati ungko molon pulika hangkai hamya tep se eri phayo khumubar hayeng si khuluwi eri phayo bahan hangkai hamya hangka tekhe mamang no tongkha hangkai no ang saka sinorobo sinoron local korong sherme namarong saka Lo kita masak na. serai berarti di obostan hangkai bagai jeng salain tongo abono rohna bagai ini saung kai ate mama no tong hai pan borong no sawin tongo ta ke jote borok tan Tu coba pakai borok tak borok tan no phai ne pe aku ne pe kai do hangkai ni ago sar emlan namar bokrai sar soil namar bokrai hangkai ang kol khanyen pano angke benthen namar bo nahar malia ang juga jo khai malia hangkai ang borong no topon saka noro juga jo khai pano tu jamano nai ne gara di an le obosta hamya so hangkai borok sawo tuana ne debar kai borok saka no tuana hine debar no tarik ko khai ro ka borok sokoya ko ta ke jorote sokoya ko hangkai abono borno nasing liang hangkai anu seperti nang hal hoka halai sonman dino falka kami ropar miang telang haur lawo mia telang mani doktor sawo aro telang hangkanya normutan seleri toni helo kang saka sa jungne gri borok din khai din sai jung hajar se khaisao mo kisen nisa bochoba boise ang tui mano ni sangka bo doktor sawo kono ko sana nangli arno no pelanggai bikin pelanggai tekta jago punung gudi nih enggak duit jalan sa kai cangka aro thang angkai doktor kini ketam pakai tangan pore angkai borong naik lekha foto bula kan naik lekha angkai borok sawo mong ko operation kena nang naik norok tini norok menarik maya roki norok mong bikin je listri rahmani abono paye norok nogo thani mong mandi no phadi ane sawo bo doktor bo operation khaino sami aku mong ko operation kena nogo dino phadi 11টা সময় সেখানে ফাইদি খিনি সাও 11টা সেখানে ফাইদি সাওতা গাই जों थान बागै बा जे बेबस्था रुपराव गेफेमानि अबबाय न थांनाय Ini tini nang masap coba pakai. ini kai dia sep dok ano dia sep ano coba pakai ang belai bekat tong thoka borok coba payment gunoi ang belai ke hamai mari borok no atoi khaina ano jesa borok no phano lokorong no coba khangkai joto borok no kha kasang nai hambai mari nai borok no borok tebo kaham krangkhaino borok atoi khayai ayo blogoi tongthon asli hambai Emang no kau neng ketam sama kau. ang hangkai iko punya hajra khayo hangkai kisin bisa tom chalugo asuk man Kau tom nini ni jini dah. ani no ni jini no lum na hari pai mani Mau param muka. chala kaham Ganin bunga. kishor debrama Ganin bunga. jomna debrama Jasa kami ini besazin bunga. bos ani beslan bom hangka kobo debrama Coba dah bunga. বয়াস বুঝছেন কা boyas hangkai 1 বছর 2 মাস 14 মাস hangka Ganin hasil lu kurang tam kau kesama cuma pakai zero. hasal ni boror no hangka ani ti prasar ko kobong no sungo sin ang no soba khangke blake hambai mariwo 10 টাকা pangton thok sapang thon ana kisa soba thon hinai ang borno ko hambai yasa go ana soba thon hinai sumani ko Tini sih zara sab nang no coba pakai. tini so jara soba mani hingke PSF dog soba phakya tai da pohor naroni boro rogo onek soba kha soba ma jaroti to যখন সবাই টংখ যে বিনি আরবো যে নুক নুক নাই রবো সবাই ন টংখ থানে রবো আসুক না হামবাই